Halo, balik lagi bareng Topra. Oke, kali ini kita akan review barang keyboard mekanikal dari Armageddon, yaitu Armageddon MKA 5R RGB Falcon. Penasaran dengan barang tersebut? Tonton terus videonya sampai habis ya. Sebelum kita review barang tersebut, jangan lupa di like dan subscribe. Nggak perlu lama-lama, kita langsung saja review barang tersebut. Ini dia barang dari Armageddon MKA 5R RGB Falcon. Seperti kita ketahui, memang brand Armageddon selalu jadi salah satu pilihan dengan harga murah dan kualitas sangat baik. Pertama-tama kita bahas dari boxnya dulu guys. Untuk segi boxnya ini dari Armageddon sudah ciri khas banget dengan warna kuning dibalut dengan warna hitam nih guys. Kita langsung unboxing saja. Terdapat keyboard MKA 5R, kartu garansi, dan kabel berukuran 1,8 meter dan sudah menggunakan tipe micro USB. Sayang, di sini gua nggak menemukan switch tambahan atau keycase puller. Oh ya guys, untuk keyboard ini bergaransi 2 tahun. Untuk switchnya belum hot swappable, jadi nggak bisa dicabut ya, karena switchnya itu disolder. Tapi yang menarik dari keyboard ini, RGB-nya itu sudah per K. Dan kita langsung masuk ke keyboardnya sendiri. Terasa cukup ringan ya karena dibuat dari bahan plastik atau ABS. Jadi depan dan bagian belakangnya itu semuanya full plastik guys. Tapi kelihatannya meyakinkan dan kokoh. Untuk dimensi keyboard tersebut 35,5 x 12 x 3,5 cm. Untuk bagian belakang keyboard tersebut sudah ada 4 rubber feet. Jadi untuk menjaga keyboard ini tidak tergeser. Untuk pit label di atas ini bisa di adjustment guys, jadi bisa kalian ubah. Jadi di sini bisa kalian sesuaikan dengan tingkat kenyamanan kalian masing-masing. Kemudian untuk keycapsnya sendiri, di sini Armageddon sudah menggunakan double switch keycaps. Di mana double switch keycaps di dalam metode pembuatannya sudah menggunakan 2 layer, sehingga di sini tidak di printing guys, dan tentunya akan membuat awet karena tidak akan luntur guys. Untuk switch keyboard ini sudah OTEMU Blue Switch. Yang mana yang gue pakai di sini adalah OTEMU Blue Switch. Yang ini cukup menjadi favorit gue untuk switch dari OTEMU Blue ini. Kalau kalian mau dengar suaranya, berikut adalah switch dari OTEMU Blue. Ya memang untuk Blue Switch ini karakteristiknya ya sudah tahu semua ya, agak berisik. Tapi ini tentunya nggak semua suka. Kembali lagi ke selera masing-masing. Mungkin ada yang suka red switch ataupun black switch. Tapi untuk gue pribadi cukup senang untuk yang blue switch ini guys. Oh ya guys, untuk LED-nya sendiri sudah RGB ya. Jadi bisa kalian sesuaikan selera kalian. Untuk mengganti RGB-nya kalian bisa tekan tombol FN dan insert. Keyboard ini sudah tersedia drivernya ya guys. Kalian bisa cek di deskripsi untuk linknya. Dan untuk pembeliannya juga ada di deskripsi guys. So jadi gimana menurut kalian? Keyboard ini worth it atau tidak? Oke, segitu saja untuk review keyboard Armageddon MKA 5R RGB Falcon ini. Terima kasih banget kalian yang sudah mau menonton di detik ini. Jangan lupa klik tombol like dan subscribe supaya kalian tidak ketinggalan di video-video yang akan datang. Sampai ketemu lagi di video The Toprak selanjutnya. Bye.